Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀу, Гуьмс. Ва салам, машаллахӀ. Урок йи вай тахана, Ӏабдурахьман? Урок йи вай? Дала мукъ лахь. Тахана урок йийр ю вай. Сектанташах лаьцна дуьйцуш дара-кх вай тахана кӀиран дийнахьа. ДоӀа дина дӀадолийр ду-кх вай вайша дарс. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш муӀтазилиташах лаьцна, чекхдовлуш дохкуш ву муӀтазилиташах лаьцна дуьйцуш. Вай дара дуьйцуш муӀтазилиташах лаьцна, церан основаш, церан бахаш хьахийра вай. Главный йолуш основаш церан хӀун яра, коьрта основаш церан, массеран оцу муӀтазилитский сектанаши барт хуьлуш йола. ТӀаккха уггаре хьалха основа яра церан, элира вай, المنزلة بين المنزلتين. Доккха къа дина волу сага царна гергахьа, тӀаккха дуьнен чохь бусалба вац я керста вац, элира цара. Амма веллачул тӀаьхьа даима жужахӀти чохь хир ву, аьлла цара. ТӀаккха бусалба ца лору цара веллачул тӀаьхьа и саг ду. Иштта кхетам болуш бу уьш, доккха къа деш волу саг бусалба ца лору цара, даима жужахӀти чохь хир ву боху. ТӀаккха шолгӀа основа хӀун яра вай церан хьахийна йолу шуьга, калйоккхуш ву шуна со, кхин хӀума дац шуна, тӀаккха тӀаьхьа ладугӀуш болчу нахана хаийтархьама, церан основаш хӀун ю, церан бух хӀун бу аьлла. Оцу муӀтазилиташи. ШолгӀа основа яра царна гергахь тавхьид боху, Дела цхьаъ вар боху царна гергахь хӀун ду? ويقصدون به, церан Ӏалашо хӀун ю оцу тавхьидан царна? نفي صفات الله تعالى, АллахӀан сифаташ дӀадахар. АллахӀан сифаташ, лекхина волчу АллахӀан сифаташ дӀадахар, и тавхьид ю шуна царна гергахь. Цара тавхьид дуьйцуш шуьга АллахӀан цӀераш, сифаташ дӀадохуш хӀума леладахь, хаийла шуна уьш муӀтазилиташах буй. ТӀаккха кхозлагӀа болу бух хӀун бара церан? العدل, царна гергахь нийсо хӀун ю хӀинца церан основа? Царна гергахь нийсо боху цара. Церан понятие ю и нийсо. Цундела хӀора сагига, я хӀора тобанига, хӀора сектига хатта деза ахь, царна гергахь тавхьид хӀун ду те аьлла. Хьайна хаа деза хьуна тавхьид бохург хӀун ду, Дела цхьаъ вар хӀун ду. Иштта хьайна хаа деза хьуна العدل, нийсо хӀун ю аьлла. Нийсо хӀун ю хаа деза хьуна цӀена агӀора, юха шолгӀа сектан гергахь хӀун ду те, ахь къамел деш болчу нахана гергахь, царна гергахь нийсо бохург хӀун ду. МуӀтазилиташна гергахь нийсо, ويقصدون به نفي القدر. Предопределение олу-кх вай цунах, къадар, судьба. Дала яздинарг дӀадаккхар. Дика а, вон а АллахӀера ду аьлла долу хӀума, и дӀадаккхар ду царна гергахь, иза ду хьуна нийсо бохуш дерг. ДоьалгӀа царна гергахь хӀинца йоьалгӀа основа хӀун ю? وعد والوعيد. ВаӀда и кхаъ баккхар ду дикачу хӀуманна царна ша в основе слова. Амма царна гергахь хӀун ду те иза? والوعيد, кхерам тасар ду. Кхерам тасар тенца жужахӀти царна ду хьуна, ахь керстанал дичахь, ширк дичахь, хьуна жужахӀти хир ю аьлла, ахь доккха къа дичахь, хьуна жужахӀти хир ю аьлла, масалан, кхерам тасар ду, ваӀид аьлла. Къуръан чохь ваӀидах лаьцна доводаш ю, ваӀдах лаьцна доводаш ю. ВаӀдах кхаъ боккхуш дерш ду уьш, ваӀид кхерам тосуш долу доводаш ю. Ну, царна гергахь, оцу муӀтазилиташна гергахь хӀун ду те аьлла? إنفاذ الوعيد, кхерам кхочушбар боху иза, وهو زعمهم, царна гергахь цара дуьйцург иза, утверждать цара деш дерг, أن المرتكب الكبيرة, доккха къа дина волу саг царна гергахь, مخلد في النار, даима жужахӀти чохь ву шуна аьлла. إذا مات على كبيرة, шен доккха къа тӀехь лахь, и церан кхетам ду. Амма вайн гергахь ваӀда ялсаманица кхаъ баккхар ду, والوعيد бохург, тӀаккха жужахӀти царна ду кхерам тасар ду. Оцу шина хьолан юккъехь хила везаш ву бусалба саг, بارك الله فيكم, АллахӀа пайхамарш бохкуьйтуш хилла, مبشرين ومنذرين аьлла Къуръан чохь АллахӀа ма-аллара, кхаъ боккхуш, кхерам тосуш бахкийтар ма Дала пайхамарш. Ткъа кхеран кхетам и бац. Къуръанца, суннатца бохуш болу кхетам бац. ПхоьалгӀа основа хӀун ю церан? الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Дика дерг де алара, вониг ма де алара, царна гергахь церан кхетам хӀун бу? Цхьаболчара ма-аллара дуй хьуна, зударша олу, масалан, или боьрша наха олу, хийлаза нехан хӀуманаш къасточу хенахь, суна упрёкаш еш ву олу зудчо. Упрёкаш яц, и майрачун бакъо ю, шен зудчуьнга нийса дерг де ала, вониг ма де ала. ТӀаккха, ويقصدون به الخروج, царна гергахь дика дерг де ала, вониг ма де ала хӀун ду, оцу муӀтазилиташна гергахь, хьалхаваьлла волу правитель мусульман ву, шариатский правитель, царна дуьхьал бовлар ду-кх. وإلزام الناس بمقالاتهم, шаьш аьлла долу дешнаш царна дуй воцург вуй, тӀаккха дуй хьуна, царна дуй хьуна вынесение шайн решенеш йо цара. وإلزام الناس, нуьцкъала нахе шайн идеологи принять йойту цара. وعقائدهم, шайн кхетам а оцу муӀтазилиташа. فمن قال بهذه الأمور, хӀара дешнаш аьлларг, أو أكثرها, я дукха долу идеологих, муӀтазилитский идеологих долу дешнаш аьлларг, فهو معتزلي. Пять основ аьлларг вуй, иза ша муӀтазилит ву шуна боху. Вай тӀаккха дуьйцучу хенахь севцарш ю цара, тӀаккха الفكر الاعتزالي, идеологи, муӀтазилитский йолуш идеологи في العصر الحديث, таханлера векехь эр ду-кх вай, таханлерчу дахарехь долуш долу. انتهت المعتزلة كفرقة كما ذكرنا, вай хьалха хьахамах-дарра, муӀтазилиташ дӀабевлла хьуна как секта отдельно аьлла. Ну, церан кхетамаш жайнаш чохь дерзина, нахана гергахь дерзина, нехан книгаш чохь дерзина, тӀаккха и нах дуй хьуна хьаоьцу, мичара хӀун ду а ца хууш, иза бух хӀун бу а ца хууш, мичара яьлла а ца хууш и боьха идеологи. لكن بعض أفكارها بدأت بالظهور مرة أخرى في العصر الحديث. Делахь цхьайолу идеологиш яржавелла, хӀунда аьлча книгаш чухула яьржина уьш, как через шиитов, кхийолу сектанашкахула. في آراء بعض المفكرين في عدة قضايا. Цхьаболу идеологаш олу цара, мыслители олу царах цхьаболчара. Мыслительш буй цхьаболу, цергахула дуй хьуна яржавелла муӀтазилитский идеологи. في عدة قضايا, нескольких темах эр ду-кх вай, масийтта масъалачкахь, дакъошкахь. ويمكن للباحث, мегар ду-кх хьуна исследователь вуй, Ӏилманча волчунна, من خلال الكتابات, жайнашкахула, яздина долу книгашкахула, عديد من الكتاب, тӀаккха цхьаболу мыслительш яздина долу книгашкахула, في بضع العقود الماضية, дӀаяхана йолу шерашкахь, хенашкахь, أن يلتمس آثار المدرسة الفكرية. Иза идеологически дуй хьуна церан мыслиш юй, уьш оцу книгаш чухула гуш ю хьуна цара боху, и мыслительш яздина йолу. Ӏеламнах бац уьш, шаьш ду. Мыслительш бу уьш. ШарӀан Ӏеламнах бац и нах. ТӀаккха مدرسة فكرية, и гур ю-кх хьуна церан боху церан книгаш чухула дуй хьуна, разный нехан книгашкахула яьржина идеологи. Шаьш буй баций ца хууш а хила там бу. Делахь вай ма-аллара, أن يلتمس آثار المدرسة الفكرية المميزة أن ينتهي إليها فكر هؤلاء الكتاب وآرائهم. ХӀун карийр ду боху оцу исследовательш, масалан, иза исследовать дича, карийр ду-кх хьуна боху церан школа, школа муӀтазилитов карийр ю-кх хьуна боху. فكرية المميزة, билгал йолуш йолу школа карийр ю хьуна боху. Оцуьнца салаца деш, ينتمي إليها, оцу муӀтазилиташка, فكر هؤلاء, оцеран писательш, куттабаш олу царах писательш, وآرائهم, церан мненеш карийр ю-кх хьуна боху церан книгаш чохь. يستدل عليها بوحدة الآراء. ТӀаккха хӀун гур боху кхузахь, в общем, далил лоцуш олу, цунна аргументировать ца деш, церан мненеш цхьаьна йогӀуш хилар ду. وتقارب المفاهيم, церан кхетамаш цхьаьна тера хилар, герга богӀуш хилар церан кхетамаш. وتميز بالتشابه الموضوعات, теманаш тӀаккха билггал хьайогӀуш ю хьуна боху, тера йогӀуш церан. وتلاقي المقاصد والغايات, тӀаккха дуьхь-дуьхьал кхеташ церан Ӏалашонаш а, церан нияташ а эр ду-кх вай. ونجد أن بعض الكتاب والمفكرين في الوقت الحاضر يحاولون إحياء الفكر المعتزلة من جديد. ХӀинца вайна кара хӀун ду хьуна аьлча, цхьаболу писательш, цхьаболу мыслительш а ду, муфаккиринаш а. Таханлерчу шерашкахь эр ду-кх вай, идея имеется в виду последние столетия ду хьуна. يحاولون إحياء, шайн ма-хуьллу герга гӀерташ бу уьш, оживить, денъян ду хьуна идеологи муӀтазилитский последние столетия эр ду-кх вай. Юханехьа من جديد. بعد أن عفا عليه الزمن أو كاد. ДӀаяьлла уже герга хиллачу хенахь идеологи, فألبسوه ثوبا جديدا. Делахь кхин керла духар тӀедоьхна хьуна цара оцу муӀтазилитский философский школан ду. وأطلقوا عليه أسماء جديدة. Керла цӀераш техкина хьуна цара оцу муӀтазилитский школашна. Кхетий, оцу муӀтазилитский понятиш йолуш школана керла цӀераш техкина цара. ЦӀераш тохкуш хийцабала бу белла уьш. Ша секта йолчу дӀаяьлла иза, делахь книгаш чухула бержна уьш, ша цхьа единый цхьа секта ю аьлла дӀахӀоьттина лаьтташ яц иза, то есть шиӀашах дӀа а тарбелла, дӀа а кхетта, церан идеологи яржа а яьржина, иштта дӀабевлла бара уьш дац. ТӀаккха царах тахана хӀун олу боху хӀинца? Ӏакълания. ТӀаккха Ӏакълания бохург ду, школа Ӏакълания олу цунах, то есть мадрасатул Ӏакълания олу. Школа разума олу цара, или тӀаккха философская школа олу цара, или логики олу цара. Кхетий вай? Ат-танвир олу цара, просвещение аьлла санна дац, нур луш. Ат-тадждид, обновление олу цара, обновление пророчества, или возобновление, допустим, пророчества бохуша, и возобновление фикъхул ислами бохуша, шайгара цхьа керла хӀуманаш тӀе а детташ, философство дан буьйлахь, хаийла шуна, дин дохуш буй. Тадждид хьаьнгахь еш ю? Хьавадисашкахь, то есть керла юкъаэгаш долу масъалаш дуй цаьргахь, идеологингахь дац, Ӏибадатангахь дац, баракаллаху фикум. Ат-тахьаррур олу цара, возобновление, тадждид элира вай, обновление аьлла. Ат-тахьаррур теперь, освобождение аьлла, аьлла хьуна цара шайн школах хӀинца, шайн кхетамаш болуш болчу нахана. Ат-тахьаррурул фикри, освобождение идеологии аьлла. И аьлла, буьйлабелла уьш также. Ат-татаввур, развитие аьлла. Асманаш болу заман чохь и йолаелла иза тоже иштта дуй хьуна, татаввур аьлла. То есть цхьа организаци кхоьллина шайн. Ат-татаввур, развитие боху ду-кх и ша. Дика ду, аль-муӀасара аьлла, современники аьлла санна, допустим, иштта буьйлабелла уьш шайн идеологи яржа жим-жим. Ат-тайяру динил мустанир аьлла. Тайяр иза хӀун ю? Течение ю иза, религиозное течение. Мустанир аьлчахьа, ла илаха иллаллах, аккха доцдича просвещённый аьлла санна ду-кх иза. Требующий просвещения аьлла. Иза также можно, дуй хьуна, аль-ясарул ислами аьлла. Левые исламисты аьлла дуй хьуна. Левые исламисты аьлла шайн цӀе а туьллуш, иштта разный агӀо буьйлало и баха, и нах возобновлять. وقد قوى هذه نزعة التأثر بالفكر الغربي العقلاني المادي. На самом-то деле чӀагӀбелла хьуна уьш боху, мича агӀор чӀагӀбелла уьш, Дела чӀагӀбелла асар хилла западный идеологих. Цигара дуй хьуна якобы разумный или логический, или философский школы аьлла, маддия. Маддия боху ду ша, масалан, чувствительный долуш долу хӀуманаш шу, хьавасул хамса олуш ду-кх, обоняние, масалан, тӀаккха бехк ма билла, хьошамаш тухуьйтуш вара со. ТӀаккха масс олу, хӀинца пӀелгашца ахь цхьа хӀума чувствовать ечу хенахь, цуьнах а дуй хьуна, цуьнах теша уьш. Ахь бӀаьргашца гуш дерг, лергица хеш дерг, обоняница а, чаммаца а дерг, куьйгаца а дерг, оцунах кхеташ бу уьш. И маддия долуш долу хӀуманаш дуй, любой дуй хьуна, хаалуш долу хӀума дуй, изанах тешаш бу уьш. Амма ца хаалуш дерг жим-жим дӀа а доккхуш, къайлаха дерг дуй, изанах ца тешаш хьал тӀе боху цара нах дуй хьуна. Масалан, гӀайбияча каш чохь дерг ниӀмат хуьлийла иза хьоьгуш дуй хьуна, каш чохь я таӀзар хьоьгуш хуьлийла иза, наказание хуьлийла иза. وما تفسير الشيخ محمد عبده бохуш волчун шайх тафсир дуй иза, لإهلاك أصحاب الفيل. Цу чохь дийцаш ду кхо боху, асхьабул фил буй Къуръан чохь буьйцуш болу обитатели слонов аьлла дац, или обладатели слонов аьлла. Нийса дерг обладатели слонов ду шуна. Со гӀалат вели со. ТӀаккха церан хьокъехь лаьцна царна доьссарг дуй хьуна лазар дара боху, хьисбат тӀулгашах долуш долу. أو جدري, масалан, царна доьссарг лазар дара боху, الذي حملته الطير الأبابيل. ТӀаккха хьозарчу шайца деана долу лазар дара и баха. Хьозарчу абабил долуш долу, цӀе хьозарчу деана долу лазар дара баха иза. Хьуьра жуьгти, масалан, тӀулгаш муха хир дара деача дуй хьуна, тӀаккха юха царна тӀекхиссина. Ну, цара хӀун боху, и лазар дара боху деанарг царна. إلا من هذا القبيل, окху агӀор бен дац цуьнан боху маьӀна. Иза философский рассуждение ю иза. Хьан исторингахь хилла ду иза. Дала бохуш ду, пайхамарс бохуш ду иза. Саллаллаху алейхи ва саллям. 100% идеология бусалбанийн. Хьуна тӀехь тешар ду, хьуна тӀехь философство ца дар ду. وأهم المبدأ, уггар коьрта дуй хьуна агӀо хӀун ю дӀадоладелла муӀтазилийчий, муӀтазили, صار عليه المتأثرون بالفكر المعتزلي الجدد. И وأهم المبدأ, самый важный церан идеология дӀайолуш йолуш йолу, муӀтазилийчий основаш йолуш йолу, صار عليه, цу тӀехь боьлхуш бу кхо боху, царах дуй хьуна асар хилла, بالفكر المعتزلي, муӀтазилитский асар царна, то есть идеология царна. جدد, таханлера современникаш. هو ذاك الذي يزعم أن العقل, цо хӀун боху? Хьекъал таханлера современникаш бохуш ду, хьекъал ша هو الطريق الوحيد للوصول إلى الحقيقة. Бакъдолчун тӀекхачош дерг хьекъал ду боху цара. Кхидерг дац боху цара. Къуръан, суннат дац бакъдолчун тӀекхачош дерг. حتى لو كانت هذه الحقيقة غيبية شرعية. И бакъдерг даже къайлаха дерг далахь а, хьекъало бен тӀе ца кхачадо боху. Цундела цара хӀун бохуш хилла оцу муӀтазилийча? Хьекъало тӀеоьцуш дац сан АллахӀ стигалахь ву, АллахӀ Ӏарш лекхахь ву аьлла. ТӀаккха церан хьекъало тӀе ца оьцу аьлла муӀтазилийча, и довод шуьйра Къуръан чохь, суннат чохь еана йолу, и галйоху цара. ТӀаккха иставла олу цара. ТӀаккха кхин маьӀнаш доху цара цуьнан, шайн хьекъало тӀеоьцур долуш долу маьӀнаш. То есть и дин вай дин дац, и муӀтазилийча шайн кхетам, шайн хьекъалан там бахьаьча хьалдаьхна долу хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха кхин йолу сектанаш оцу муӀтазилийчан тӀаьхьахӀиттина дӀабахана, иштта тӀаккха дуьйна декъаза бевлла уьш оцу кепара дуьйна. Иштта цу философи тӀехь дӀабоьлхуш бу шиӀиташа, кхин йолу сектанаша, церан философи тӀехь хьекъало тӀеоьцуш дерг дин ду церан, хьекъало тӀе ца оьцург дин дац церан. Къаьсттина къайлаха долуш долу хӀуманаш элира-кх вай, АллахӀан цӀераш, сифаташ хуьлийла уьш, ядуй хьуна кош Ӏазап хуьлийла, кош чохь долуш долу, масала, ниӀмат хуьлийла иза, ялсамани чохь дерг, жожагӀати чохь дерг, къематдийнахь дерг, уьш шайн хьекъало тӀеоьцуш дерг, хьекъало тӀеоьцуш дерг хӀара хир вариант йолуш ду аьлла ду. А важа, масала, вариант яц аьлла ду, тӀаккха цара хӀун до, тугӀи и доводаш Къуръан чуьра, суннат чуьра галйоху цара. Харц йоху цара, жуьгташа диннарг до цара Къуръанах, суннатах тӀаккха. ТӀаккха и деш хьабохуш бу уьш шайн ма хуьлу дуй хьуна, حتى لو كانت هذه الحقيقة غيبية شرعية, шариатский тӀаккха сокровенный вопрос и ду-кх вай, къайлаха долуш долу вопрос уьш далахь, как дуй хьуна АллахӀан сифаташ дуьйцуш вай ма-аллара. Вай ма-аллара шуьга синах лаьцна адамийн, я дуй хьуна ялсамани, жожагӀати, я хьурул Ӏийн, масалан. أي أنهم أخضعوا كل عقيدة وكل فكر للعقل البشري القاصر. ХӀора Ӏакъидат юй шариӀатехь вайна еана йолу, Къуръан чохь, суннат чохь вайна еана йолу Ӏакъидат юй, أخضعوا كل عقيدة, шайна муьтӀахь йина-кх цара, шайна муьтӀахь еш бу уьш. Хьо муӀтазилитский философский школан тӀаьхьа волуш валахь, ахь тӀаккха хӀун деш ду аьлчахь, бусалба дин идеологи яц, разум юй муӀтазилитский, цуьнан подчинение еш ю ахь. АллахӀан подчинение хила безачу хенахь, ислам царна ду, полный покорный. وكل فكر للعقل. ХӀора идеологи, хӀора кхетам хьекъална кӀел буьллуш бу цара адамийн. القاصر, кӀезиг хьекъал ма дай адамийн, шен кхоччуш хьекъал ма дац и адамийн. وأخطر ما في هذا الفكر الاعتزالي المحاولة تغيير الأحكام الشرعية التي ورد فيها النص اليقيني من الكتاب والسنة. Уггаре кхераме дерг хӀун ду боху, хӀа, АллахӀан тӀекхевда уьш. Къайлаха долчун тӀекхевда уьш хӀинца. Церан тӀекховдарх цига къайлаха цхьа а хӀума хийцалуш дац, АллахӀан сифат хийцалуш дац, АллахӀ лекхахь ву, Ӏарш лекхахь ву, и хӀума хийцалуш дац. Церан галъяьлла идеологи, царна цунах проблема хуьлуш ю. АллахӀ кханалечу къематдийнахь гур вац боху цара, муӀтазилиташ. Кхетий вай? Гур вац боху цара. Амма иштта кхин йолу сектанаш боху АллахӀ гур волуш вац. Ахьлу сунна вал джамаӀас гур волуш ву боху иза. АллахӀ гур волуш ву, пайхамаран хьадисана тӀе а тевжина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бутт ма-гарра вайна аьлла. Бутт гуш бу вайна, иштта АллахӀ гур ву вайна аьлла. Буттах тера вац АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. Полный хьаьжна бутт муха хуьлу, иштта дуй хьуна АллахӀ гур ву вайна, баракаллаху фикум, делахь дуй хьуна буттах тера вац иза, гар ду кхузахь юккъехь дерг, гар ду кхуза юккъехь долу. ТӀаккха адаман гур волуш ву. ТӀаккха цара хӀун деш ду кхин кхераме дерг аьлла кхузахь хьахийра ас муӀтазилиташ. Цара хӀинца АллахӀан хьокъехь лаьцна къематдийнахь ялсамани, жожагӀати и хуьйцуш шайн ма хуьлу болх беш бу-кх уьш. Адамийн кхетам хуьйцуш бу уьш, ша судный дин, къематде хийцалуш ма дац, муӀтазилиташна дезар бохуш, сектанташна дезар бохуш. Я каш чохь дерг хийцалуш дац, я АллахӀан сифаташ хийцалуш дац, ялсамани, жожагӀати хийцалуш дац. Церан идеологи хийцарх царна цунах таӀзар хуьлуш ду. Царна цунах бидӀат дар бахьана долуш, цара шайн дин дохадар бахьана долуш, царна проблема хуьлуш ю цунах. Амма хӀинца проблема цара кхин мичахь еш ю? Адамо леладан дезаш дерг дуй, и дуй, оцуьнгахь более важнее ду боху кхуза. أهم وأخطر бохург ду. Более опасный адамо еш йолу поклонение шу хӀинца дальше боху цо. МуӀтазилиташ تغيير الأحكام الشرعية. ШариӀатский идеологиш нахана хийца гӀерташ болх бина цара хӀинца. ТӀаккха тагӀйир. Масалан, ламаза, цундела аьлла-кх батӀиниташ, шииты, батӀиниты. Иштта оцу муӀтазилиташкара чам эцна ду хьуна. Ламаз цига лууш дерг ду хьуна, доӀа ду цига лууш дерг бохуш. Иштта харц доккхуш бу цара. Хьаьж цӀа бахара къаст лууш ю цигахь, Ӏалашо хӀун ду, ният ду цига лууш дерг хьаьж цӀа вахара аьлла. Хьаьж цӀа дар дац бохуш дац, философский школа чу боху. Кхузахь боху хӀинца, التي ورد فيها النص, Къуръан чу, суннат чу текст еана-кх, стопроцентно якъини йолуш, من الكتاب والسنة. Иза хуьйцуш болх беш бу и нах. АллахӀна тӀекхевдина уьш, къематден тӀекхевдина уьш, ялсамани, жожагӀатен тӀекхевдина уьш, مثل عقوبة المرتد, Делах ваьллачун деш долу таӀзар а, иза а хуьйцуш бу уьш. وفرضية الجهاد والحدود. Делан новкъахь хьоьгуш долу къа а дуй хьуна, маттаца хуьлийла иза, соьмаца хуьлийла иза, тӀаккха куьйгаца хуьлийла иза, иза а хуьйцуш бу уьш цуьнан кхетам, цуьнан маьӀна дуй хьуна, шайга агӀор дерзош, والحدود, таӀзарш ду-кх уьш шен хьаднаш даьхкина Къуръан чохь, суннат чохь дуй хьуна, уголовный кодекс олу цара ду. Уьш хуьйцуш болх беш бу уьш, وغير ذلك, уьш доцуш кхидерш, тӀаккха философи юкъа и чу оьлла. فضلا عن موضوع الحجاب, хьиджаб юьйцуш яц хьуна уже кхузахь баха. Хьиджаб церан галъяккхар, шариӀат йохуш йолу хьиджаб церан галъяккхар, кхетам буй хьиджаб, не просто тӀедухуш долу духар. ТӀедухуш долу духар цхьаъ ду, и хьиджаб лелош йолу бусалба зуда кхин ю. И хьиджаб лелар ца тоьа цо, цуьнан лелар оцу хьиджабаца догӀуш хила дезаш ду. Хьиджабаца, духараца яй еш ю и зуда. Хьиджаб тӀе а оьху хала хуьлуш зуда ма ца хуьлу, хьиджаб ца хуьлу тӀаккха цуьнах. ТӀаккха хьиджаб лелош яц иза. ТӀаккха дуй хьуна, тӀаккха тӀелхаш лелош ду кхой цунах. Хьиджаб ца хуьлу цунах. Пардо лелош яц иза. Вай маттахь аьлча, пардо ду иза ша. И пардо дуй хьуна зуда къайлаялар дара иза. Нахана юккъе яьлла, сцени тӀе яьлла хала йийр дацара иза. ДӀасетташ, схьасетташ ду, дуьйцуш хаза дац. وغير ذلك, уьш доцуш кхидерг, делахь царна эхь ца хетар бахьана долуш ца дийца ца довла вай. فضلا عن موضوع الحجاب, дуьйцуш дац хьуна вай цара, муӀтазилиташа, и санна болчара, современники боху ду-кх вай муӀтазилитов. Цара хьиджаб боху понятие хийцар ду. وتعدد الزوجات, многоженство бохуш долу зударий балабала, цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а, йиъ а, зударий балабала понятие хийцар. Боьрша нах хийцар, тӀаккха и атта хетар боьрша нахана, боьрша нах иза эрча даккхар иза многоженство боху, ай масийтта зуда ялар. Боьрша нах харца даккхар иза, боьрша нах иза нийса ца леладар а, зударша иза нийса ца леладар а, зударша дуьйхьна Ӏедал, АллахӀан Ӏедал муьтӀахь ца хилар а, тӀаккха дуьйхьна феминизм юккъе яьржина дуьйхьна кхин юккъе лан. والطلاق والإرث, развод яр, зуда йитар а, ирс эцар а, иза понятие хийцина кхунна оцу наха. إلى آخره, кхидолу масалш далада шуна шариӀатский законашца церан хуьйцуш долу. ТӀаккха, وطلب أصحاب هذا الفكر إعادة النظر في ذلك كله. ТӀаккха хӀун боху хӀара идеологи йолуш болчу наха, последние столетия дуьйхьна, цара хӀун боху, пересмотреть надо эти темы боху, юханехьа дуьйхьна. Пересмотреть дина. Так, хьиджаб боху и дац. Хьиджаб боху чупа-чупс санна тӀеозийна кӀади ду иза, церан гергахь. Я дуьйхьна тӀеозийна кӀади хуьлийла иза, я тӀеозийна шарик хуьлийла иза. Шарик гиний шуна, тӀеозийна чупа-чупс санна ду. Иштта дуьйхьна, мози тӀе ца хийшийта. ТӀаккха, وتحكيم العقل, юха кхин хӀун ду, пересмотреть дан деза боху, хӀинца хьекъало дан деза боху хьукм, шарӀо дан ца деза, Дала, Делан Элчано бохучуьнгахь совца дезаш дац вай хьукм дечахь. Амма хьекъало дан дезаш ду боху церан хьукм, وتحكيم العقل في هذه المواضيع, шариӀатский теманаш ю вай юьйцуш йолу. Правленехь хуьлийла иза. Правленехь хуьлийла иза. И детальный вопросашкахь хуьлийла вай дуьйцуш долу. ومن مواضيع أن هذا العقل الذي يريدون تحكيمه هو العقل المتأثر بما يقول الفكر الغربي حول هذه القضايا في الوقت الحاضر. ТӀаккха вадихьиг кхеташ дерг хӀун ду, гуш дерг хӀун ду, хьекъал дуй иза, цуьнан дезаш дерг хӀун ду церан хьекъална. الذي يريدون تحكيمه, хьекъал хьаладаккхар, هو العقل المتأثر, и ю кхунна боху, и хьекъал ду кхунна асар еш дерг, влияние еш дерг. بما يقول, муьлха влияние иза, дера ю, тӀаккха يقول الفكر الغربي, идеология, западная идеология олу цунах Ӏарбоша ду. То есть, колонизация разума боху ду-кх иза, коротко говоря, шу кхетийтархьама. Колонизация разума, цкъа хьалха хьекъал, кхетам ду освободить бан беза адамийн. Вай цунах лаьцна дина хутбат ду шуна дуьйхьна. ЛадугӀа мегар ду шуна, YouTube чохь ду шуна иза. حول هذه القضايا, хӀара теманаш في الوقت الحاضر чӀогӀа кегош ю оцу муӀтазилитский или философский школанаш дуьйхьна. ТӀаккха шайн болх хьабеш бу уьш. ومن دعاة الفكر الاعتزالي, иза дуьйхьна известный болчарах муьлш бу, из призывщиков этой идеологии муӀтазилитской, современников, СаӀд Загълул бохуш Египтехь, 1919 году, 1919 году революци йина цо Египтехь. Хьиджаб дӀаяккха бохуш. Иза премьер-министр хилла цу хенашкахь дуьйхьна Египтехь, премьер-министр. ТӀаккха зударшна тӀера хьиджаб дӀайоккхуш, хьалха хилла волу Малик Фарукъ, Египтехь хилла волу король Фарукъ, цара хьабеана болу болх, цуьнан дуьхьал къахьегна оцу санна болчу наха, оцу секулярistаш олу царах кхин а. Ӏалмани олу царах кхин а ду, Ӏалмани, секуларисты. ТӀаккха и СаӀд ЗагӀлул царах ву дуй хьуна, хьиджабан дуьхьала, кхидолу дуй хьуна вай идеологиш дуьхьал къахьегна ву иза. Дала шен нийсо йойла-кх царна. الذي نادى بنزع الحجاب, кхайкхам беш хилла-кх иза хьиджаб дӀаяккха бохуш. Айя, Дала тӀедиллина долу фарзан дуьхьал ваьлла саг дуй хьуна, кеста хуьлуш ву ша. عن المرأة المصرية. Египетский зудчунна цу хенашкахь ду иза, представьте дуй хьуна, цундела ас боху шуьга, цу хенашкахь уже 60-х, 70-х годах тӀедоьхна долу духар шариӀатаца ца догӀуш хилла цига ду. ТӀаккха عن المرأة المصرية وقاسم أمين مؤلف. Къасим Амин бохуш волу автор ву шуна боху, автор книги كتاب تحرير المرأة والمرأة الجديدة аьлла. «Освобождение женщины» аьлла книга ю шуна, цо язйина ду. Также «Новая женщина» аьлла боху ду иза, керла зуда боху ду иза. Иза идеологиш хилла оцу боьхачу нехан ду, Делан мостагӀаш ду, Делан дин тӀекхуьйцуш болу нехан. ولطفي سيد бохуш, Лутфи Сайид бохуш Делан мостагӀчун, الذي أطلقوا عليه أستاذ الجيل аьлла цӀе тиллина цара оцу секуляристан. ТӀаккха преподаватель, устаз боху ду, преподаватель, профессор боху ду иза. Устаз, преподаватель, хӀинца вайх олу-кх и устаз ду олий, тӀаккха أستاذ الجيل олу иза. Устаз обычно уважение еш олу Ӏарбоша ду. Преподаватель шех олу устаз. ТӀаккха أستاذ الجيل, то есть профессор или преподаватель поколения аьлла. Иза язйина ю цо, иза шен болх бина оцу накъосто. وطه حسين الذي أسموه, ТӀаха Хусейн бохучун автор ву иза тоже ду. عميد الأدب العربي аьлла. СубханаллахӀ. И книга язйина цо. وهؤلاء كلهم أفضوا إلى ما قضوا هذا في البلاد العربية. ХӀара ду шуна цара боху диниг бусалба пачхьалкхашкахь, Ӏарб пачхьалкхашкахь диниг хӀара ду шуна цара боху. ТӀаккха, وهؤلاء كلهم, уьш берриге, أفضوا إلى ما قدموا, шаьш диниг дина бевлла уьш, Далла дуьхьал дӀабахана уьш, шаьш динниг цара карийр ду, шаьш цара даржийна долу керстаналш дуй, уьш карийр ду царна. АллахӀа ву-кх царна хьукам дан дуй хьуна. هذا في البلاد العربية, Ӏарб пачхьалкхашкахь ду шуна иза, не говоря уже кхечанхьа ду. В 1919 году СаӀд ЗагӀлула диниг Александрия лаьтташ йоккха памятник яра шуна цуьнан кхин дӀа ца яьккхинехь. أما في القارة الهندية, тӀаккха индийский континентехь хӀун дина цара, Инди йолуш йолчу континентехь хӀун дина цара хӀинца? Оцу философскиш, муътазилитский школа. فظهر السير أحمد خان. Сайр Ахьмад Хан бохуш гучуваьлла хӀинца. الذي منح لقب سير аьлла цӀе яра цуьнан боху. Кличка. من قبل الاستعمار البريطاني. Британцаш буй, оккупанташ бу уьш, то есть колонизаторы британцы, цара тиллина цӀе яра цуьнан боху. وهو يرى أن القرآن, цуьнан гуш дерг хӀун ду боху, Къуръан дуй, корманте долуш долу Къуръан, لا سنة نبوية, суннат къобалдеш вац иза, Къуръан бен къобалдеш вац иза. А къуръанийча мичара бевлла аьлла хетачун, къуръаниюн аьлла. Къуръаниюнаш муътазилиташ бу уьш шаьш. Сразу дуй хьуна кху чу веана цхьа Ӏарбо дуй хьуна, Сирера дуй хьуна. Иштта дуй хьуна вай царна рад дина, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха рад дина дийца хӀума дац. Суннат дуй хьуна, баракаллаху фикум, дойуш ца хилча дийца дац те. هو أساس التشريع. Цара хӀун баха, оцу муътазилиташа, то есть британский муътазилит ву яра хӀинца. Британский, индийский муътазилит. Сайр Ахьмад Хан ву. Къуръанийча олу царах. И къуръанийча, يرى أن القرآن لا سنة نبوية, Къуръан бен дац цара признавать деш, суннат признавать деш бац уьш. هو أساس التشريع. И ду кхунна боху основа законодательства, Къуръан ду кхунна боху, суннат дац баха. А ахӀлу сунна вал джамаӀас, нийса некъа тӀехь болчара, Къуръан и суннат ду боху основа законодательства. وأحل الربا بسيط في معاملات التجارية. Оцу Сайр Ахьмад Хано цхьа жимма риба леладан магийна кхунна боху юкъаметтигашкахь дуй хьуна, йохк-эцаршкахь. ورفض العقوبة الرجم والحرابة. Иштта цо дуй хьуна признавать деш дац кхунна боху наказание еш йолу, раджман царна дуй хьуна, тӀулгаш тоха еш йолу. Также дуй хьуна хьирабат олуш хӀума дукха дуй хьуна, масалан, хьирабатта разбойникаш хуьлийла уьш, царна дуьхьал деш дерг, я дуй хьуна, масалан, наркотикаш ухкуш берш хуьлийла уьш, царна дуьхьал, ونفي الشرعية, болх бар царна дуьхьал дуй хьуна. ШариӀат ду. ونفي شرعية الجهاد لنشر الدين. Иштта признавать деш вац кхунна Сайр Ахьмад Ханна, тӀаккха дин даржадархьама Делан новкъа къахьегар маттаца, ахчанца, вуьшта дуй хьуна мохк, оцу махкахь даӀват дойтуш дацахь, оцу махкахь маьждигаш дойтуш дацахь, оцу махкахь даӀват даржадойтуш дацахь, дин даржадойтуш дацахь, тӀаккха бусалба нах тур ойбуш хилла хьалха цхьана хенахь. Маьждиг а, даӀват а, нах дине кхойкхуш а дацахь, тур ойбуш хилла, цига дуй хьуна бусалба нехан маьждиг хилийта, бусалба нехан даӀват хилийта дуй хьуна. А бусалба нах паргӀат дуй хьуна шайн дукха процветание цаьрга яйта. ТӀаккха бусалба нах тур айбаш хилла. ТӀаккха и тур айбар бусалба наха, иза хила дезаш дац боху дин даржадархьама. Айя, къевланчера тур тухий велла шу-кх цаьрга доцца дийцича, и гӀап ду хьуна, и крепость. وهذا الأخير, ара тӀаьхьа дерг ду шуна боху, قال به لإرضاء الإنجليز. И цо аьлла хӀунда ду аьлча, оккупанташ буй шайн Инди оккупировать йина болу. Царна томан аьлла ду цо иза боху. Фард кифая дерг дӀадаьккхина цо, фардул Ӏайн дуьйцуш дац кхузахь, фард кифая дерг дӀадаьккхина. ТӀаьххьарий фард кифая дерг дӀадаьккхича, фардул Ӏайн дерг дӀадаьккхина цара. Оцу англичанаша, оцу Британия, то есть оцу Индия. لأنهم عانوا كثيرا من جهاد المسلمين الهنود لهم. ХӀунда аьлча британцаш чӀогӀа бала хьегна бусалба нахаца дуьхьал къахьоьгуш. Оккупаци цара ечу хенахь Индина бусалба наха чӀогӀа дуьхьало йина царна цигахь. Индийцашца йина бусалба наха йина чӀогӀа дуьхьало. Оцунах бала хилла царна, цундела цара юкъабаьхна хилла къураниташа, цундела цара юкъабаьхна Ахьмад Кадияни бохуш берш, цундела цара юкъабаьхна могилопоклонщика, развивать беш хилла цара цигахь секташ, англичанаш финансировать беш дац. ТӀаккха, وجاء تلميذ, цул тӀаьхьа дуй хьуна, оцу Сайр Ахьмад Хан бохуш волчу оцу сектанта дуй хьуна ученик веана кхунна. ТӀаккха Сайид Амир Ӏали бохуш. الذي أحل زواج المسلمة بالكتابي والعياذ بالله. Вай YouTube чохь ролик ю шуна, короткий. Мегар дуй, даций аьлла, бусалба зуда керстачуьнга маре яхар. Бусалба зуда керстачуьнга маре яхар мегаш дац Къуръан аятца. Цара иман диллина бац уьш АллахӀ бохучуьнца, пайхамар бохучуьнца, Дала, пайхамар бохучун тӀаьхьахӀиттина бац уьш, Къуръан, суннатан тӀаьхьахӀиттина бац уьш. Бусалба бац уьш, пайхамарна тӀаьхьа ца гӀуттуш верг бусалба вац. ТӀаккха цуьнга маре яха йиш йолуш яц бусалба саг. Бусалба зуда керстачуьнга, мушрикига маре яха йиш йолуш яц. Бусалба зуда юха боху вай, цаьрга маре яха йиш йолуш яц, Суратул Бакъара чохь, со гӀалат ца ваьлла, 221 аят ду шуна иза. Иштта, хӀун бохуш хилла Сайид Амир Ӏалис? أحل زواج مسلمة بالكتابي. Христианига бусалба зуда маре яха мегина цаьрга. والعياذ بالله. وأحل الاختلاط. Хьанал дина цо, керстанал деш ма ву и ша, и хьанал дар царна хьарам дерг. وأحل الاختلاط. ТӀаккха хьанал дина цо боху, кхин хӀун дина? Ихтилат, смешение полов дуй хьуна. بين الرجل والمرأة. Боьрша стагана, зудчун юккъехь дуй хьуна, эбалар магийна-кх цара дуй хьуна. Оцу накъосто, оцу философский школо. ومن هؤلاء أيضا مفكرون العلمانيون. И царах бу-кх хьуна боху Ӏалманиюнаш, Ӏалманиюнаш, секуляристаш бу-кх хьуна боху. ومن هؤلاء أيضا муьлш бу? Шаьш идеологаш бу шаьш бохуш, шаьш политикаш бу шаьш бохуш, Ӏалмани бохуш цхьа нах бу. Ӏалмани секуляристаш бу уьш. Уьш шаьш Делан дин дуьхьал нах бу. Амма цхьаволчунна ша ца хаьа ша хӀун лело. Ца хууш валахь Ӏад Ӏан веза ши юьстах ваьлла. لم يعرف عنهم التزام بالإسلام. Уьш бойуш бац хьуна боху иза муътазилиташи, я Ӏалманиюнаши, уьш бойуш бац хьуна боху, что уьш придерживаться деш болу исламан. مثل زكي نجيب محمود бохуш верг, صاحب الوضعية المنطقية бохуш волу. Цо яздина иза. وهي من فلسفة الوضعية الحديثة, современный философия иза охьайиллина. التي تنكر كل أمر غيبي. Цо инкарло деш ду кхунна боху, къайлаха долуш долу хӀума, любой хӀума дуй, АллахӀан сифаташ хуьлийла уьш. АллахӀ хуьлийла иза, тӀаккха къайлаха ма ву, АллахӀ гуш ма вац вайн. Иштта къематде хуьлийла иза, ялсамани, жоьжахати хуьлийла иза, инкарло деш ду къайлаха долуш долу хӀума. ТӀаккха адам дац кхуза тӀаккха, чохь са а доцуш хилла кхуза тӀаккха. Вай тӀаккха ца теша цуьнан чохь са ду аьлла бехк ма биллаш. فهو يزعم أن الاعتزال جزء من التراث. Цо хӀун боху, иътизал ша философский школа иза, дакъа ду иза, наследие эцна йолуш, ويجب أن نحييه. Вайна тӀехь ду иза боху цо, оцу сектанто дуй хьуна, оживить ян иза философский школа, оцу муътазилитский. وعلى أبناء العصر أن يقفوا موقف المعتزلة من المشكلات القائمة. ТӀаккха боху оцу саго ду. Тахана современникашна тӀехь ду гӀоттар улле дуй хьуна оцу муътазилиташна, чтобы церан проблемаш решать еш, من المشكلات القائمة, хӀоьттина проблемаш решать еш, чтобы шайн идеологи распространить ярхьама, яржархьама. بارك الله فيكم, Дала лардойла вай церан кхетамах, церан динах, царна тӀаьхьагӀуттучарах АллахӀ лардойла вай. ХӀара тӀаьххьара дерг мичахь дуьйцуш ду шуна аьлча, الندوة العالمية للشباب الإسلامي الموسوعة الميسرة في الأديان والمذاهب والأحزاب المعاصرة. Сод, то есть صفحة, страница 72, 73 чохь ду шуна. بارك الله فيكم, шайн хаттарш далахь, хаттарш де.